harumbu. Karena bila laki nang anu pulang ada pulang mah efek apabila juga kah ka toko anok. Laki bang tasambet ndak nukarakan. Jan laki kena aku nukarakan baju bazia misalnya. Tahu lah pian baju bazia. Dia tahu lah. Ya. Misalnya aja laki aja baju bazia yang nukarakan. Wah, kita sambat ituan bini lalu aja. Halat sehari apabila ke tokonya. Hendak goreng mengatakanlah apabila kita ke toko. Halat 2 hari apabila ke toko. Itu terus, itulah binian. Mun kada dapat kada ampe. Itu binian tak? Binian kayaknya. Apalagi menyelidiki laki. Nah itu bisa benar tak? Mun kada tuntung menyelidiki kada ampe binian. Binian kayaknya. Apa sih dihajar tadi? Cari banyu. Akhirnya walau menurut akal tidak mungkin ada banyu. Tapi Allah melihat usahanya. Menurut akal tidak mungkin, tapi usaha tetap digawi. Allah menghargai usaha itu. Yang akhirnya batis Ismail tuh kalapak-kalapak sambil bahan tak tumit, Jibril mahan tak sayap, jadilah sumur Zam-Zam. Sumur Zam-Zam tuh kedalamannya udah tahu berapa? Maka sumur Zam-Zam tuh kada mau karing. Padahal baandak di tanah karing. Kada mau karing, nang meminum sehari berapa ribu manusia, bahkan berapa ratus ribu, bahkan jutaan manusia. Mulai zaman itu sampai wah ini kada berhabisan. Aneh kada? Aneh banyak Zam-Zam. Nah makanya bila kita tuh sampai di sana, Zam-Zam terus mengkawa minuman. Karena jar Nabi ma'u Zam-Zam lima syuribalah. Air Zam-Zam itu sesuai niat peminumnya. Apalagi di Masjidil Haram minum Zam-Zam tuh nyaman bener sambil mencangangi Ka'bah sambil minum, pahala minum dapat, pahala mencangangi Ka'bah dapat. Mbah tuntungan tawaf tuh nah istirahat dulu. Istirahat tuh nah cangangi Ka'bah. Berapa rahmat kita dapat cangangi Ka'bah. Minum banyu Zam-Zam. Minum Zam-Zam tuh sunnahnya berdiri. Mun banyu talok tiram ada. Banyu talok tiram berduduk. Minumnya amun banyu Zam-Zam berdiri karena memuliakan Zam-Zam. Lalu berdoa Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli da'in wa saqam. Itu doa yang diajarkan Nabi waktu hendak minum Zam-Zam. Ya Allah minta ilmu nan manfaat, minta rizki nang luas, minta kesembuhan daripada penyakit. Khususnya penyakit batin. Nama obati hati nariga-rigat nih. Pakai banyu Zam-Zam. Hati nang sombong. Nang katuju sarik wan urang, dikit-dikit merangut muha. Tuh hati penyakit tuh rencaki minum Zam-Zam. Bila hati pina penyarikan minumi Zam-Zam terus. Asamnya pina sarik juga minumi pulang. Nya sarik juga pangkong akan galon Zam-Zamnya ranai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail wa qala inni dhahibun ila rabbi sayahdin rabbi habli minas salihin fabashsharnahu bighulamin halim falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madza tara. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wa sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Yang mulia para keturunan baginda Nabi SAW dimanapun beliau berada, serta yang mulia para pewaris al-anbiya wal mursalin, para tuan guru, para alim, para asatidzah, yang terhormat Shahil Majlis Nurul Falah,
Kak Nana Fitriana sekeluarga. Mudah-mudahan Allah berikan panjang umur, sehat afiat, serta dilancarkan segala usaha, dan semoga istiqomah dalam bermajlis. Serta yang ulun muliakan pian-pian sabarataan, ibu-ibu, bapak-bapak, sapaleh ada, karena ini memang majelis binian. Semuanya yang ulun muliakan, yang ulun hormati, mudah-mudahan kita sabarataan yang hadir di sini Allah berikan panjang umur, sehat afiat, duit banyak, bersifat pemurah, kada meninggal dunia kecuali sudah bahaji ba umroh. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah hari ini kembali kita bisa berjumpa untuk yang kesekian kali. Sebagaimana biasa bila ulun datang ke sini, ulun baca ramahnya berbeda dengan yang lain. Pasti baduduk beristilah. Orang penceramah situ duduk di kanda. Pasa dipindah ke sini holo. Ada apa maklum ya. Dan untuk momen kali ini, sehari sebelum acara itu sahibul majelis ma-WA lawan ulun. Pian esok hendak minum napa aja. Jadi pian daftar menunya tuh alahan pada warung. Mulai teh hangat, teh es jeruk, abisi, kopi, oka, apakah macam-macam di julun kayak warung gini. Akhirnya ulun memilih nang tidak tertulis di dalam daftar. Adakah ulun ekstra jus sosok? Oh ada aja, ada aja ulun ulahkan haisok. Jadi diulahkan sudah nenek bang ekstra jus sosok nyaman bang, segar itu. Tapi kita kawan jadi amalan ini bahaya. Jadi ulun ada bisi kawan dulu amalannya minum ini terus, amalannya minum ini aja gebiannya, hari-hari minum ini. Orangnya berjualan kain di toko. Jadi awak ada tapi banyak garak minuman ini. Bila makan tengah hari minumnya ekstra jus susu. Pas kalawasan akhirnya kena batu marin. Nah tatandak. Jadi waktu dibedah oleh dokter itu diambil nih tumpukan ininya nih kayak hintalu ayam. Nah jadi kita kawaju jadi amalan lah. Kita kawaju jadi amalan. Sekali-sekali kita bapak anui liur. Nah anui liur hendak. Nah ulun nih pas karena hendak. Paksa bapak dah. Tiwas mana ware. Nya bila ditawari bapak dah. Nah alhamdulillah takumpulan pulang. Nah hadirin hadirat yang ulun muliakan, pada suatu waktu, suatu zaman hiduplah satu keluarga yang sangat dekat dengan Tuhan, yakni beliau diberi gelar Khalilullah. Beliau bernama Ibrahim yang memiliki istri namanya Sarah, tapi dalam keadaan mandul, tidak bisa menurunkan keturunan. Terus berdoa Nabi Ibrahim, Rabbi habli minas salihin. Ya Allah, bariilah ulun keturunan nang soleh. Terus puluhan tahun doa itu dipanjatkan, tapi kada kabul-kabul. Pelajaran pertama, seorang Nabi Ibrahim puluhan tahun berdoa kada langsung dikabulkan Tuhan. Ini pelajaran kesan kita. Ibrahim seorang nabi, Ibrahim seorang yang berpangkat tinggi di hadapan Allah, tapi doanya tidak cepat dikabulkan Allah. Kalau kita minta kepada Allah, kemudian Allah tidak merespon doa kita dengan cepat, berarti kita kada boleh mengeluh, kada boleh putus asa. Ayo sabar, teruskan doa kita, kancangi doa kita, kuat-kuat kita berdoa, tunggu sampai di mana waktunya Allah mengijabah doa itu. Ibrahim Nabi kada langsung kabul, kita hendak menggasak Tuhan lah. Nabi kada, wali kada, alim kada, pak ibadah kada, sembahyang bahan balang kambingan, hendak nggasak Tuhan lah. Ya Allah, minta duit. Wah ini juga 50 juta.
beh jatuhan muha. Siapa kau? Kita nih siapa gitu nah, ngaca. Sekian puluh tahun ya Allah berdoa hendak minta umroh kada tatulak juga belum ke Makkah. Tarusakan lah ya berdoa. Tunggu sampai di mana kabulnya. Ujar ulama ahli tasawuf menyebutkan jika lidah ditakdirkan untuk meminta, itu pertanda Tuhan akan memberi. Jika lidah ditakdirkan untuk meminta, itu pertanda Tuhan akan memberi. Jadi tarusakan dia berdoa. Nah, ini pelajaran pertama. Ibrahim meminta supaya dapat anak, kada dihirani Tuhan. Kada anak sampai Sarah itu tuha, bahkan dikatakan mandul kada kawa lagi bisi anak. Ibrahim tetap meminta supaya dapat anak. Suatu saat Ibrahim pun dikawinkan dengan seorang perempuan lagi, namanya Hajar. Terus doa dipanjatkan supaya dapat anak. Kemudian Allah pun mentakdirkan dari Hajar lahirlah seorang anak yang bernama Ismail. Karena setelah Ismail itu ada dan cerita Ismail yang masyhur itu terjadi, lalu Sarah pun kaina baanak juga. Baanak juga Sarah, nah nyata-nyata Sarah nih kada mungkin baanak, mau baanak barakatnya. Barakat mam bini akan laki, akhirnya apa? Tersalah ha? Oh tersalah le. Kada sanggup sudah berada ya. Ini mustahil kalau Sarah ini mandul, mustahil baanak. Tapi barakat bini anom baanak, seorang nantuha 4 baanak juga. Ya nang Sarah itu lalu akhirnya melahirkan Ishak, kemudian Ishak menurunkan Yakub, Yakub menurunkan Yusuf, sampai ke bawah menurunkan nabi. Ismail kadada nurunkan nabi kecuali satu, kainan nabi penutup akhir zaman, yakni nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, akhirnya Nabi Ibrahim berisi anak setelah sekian puluh tahun menanti kedatangan anak. Tersebutlah cerita sebelum Nabi Ibrahim beranak. Nabi Ibrahim pernah mengorbankan binatang dengan jumlah yang sangat banyak dengan niat mendekatkan diri kepada Allah. Beliau menyembelih 100 ikung unta. Mun wahini itu duitnya 30 juta kali 100 berapa? Berapa? 3 miliar. 100 ikung unta. 300 ikung sapi kali 20 juta seikung berapa tak? 6 miliar 9 miliar sudah. 1000 ikung kambing, 100 ikung unta, 300 ikung sapi, 1000 ikung kambing disembelih sidin habis untuk mendekatkan diri kepada Allah. Sampai malaikat di langit itu takjub dengan amalan Nabi Ibrahim. Ibrahim luar biasanya pian, mung kaya ini pian nyata dapat pangkat nan tinggi di hadapan Allah. Kadada nang kau menandingi pangkat pian. Lalu Ibrahim tuh model kaya sedikit ada respon agak tinggi. Seraya beliau mengatakan, wallahi demi Allah, lau kana li ibnun, jikalau aku ada bisi anak, la azbahannahu fi sabilillah, anak pun kusembelih di jalan Allah. Tapi belum beranak waktu itu. Waktu itu belum bisi anak. Demi Allah, kalau aku ada bisi anak, anak kusembelih di jalan Allah. Aku kada takutan, jangankan binatang nang sekian ribu itu banyaknya, anakin kusembelih amun Allah meminta. Itu terucap saat belum bisi anak. Nya dasar kayak itu manusia nih lagi belum kada beisi rancak mahayal pandir. Aku aja jaganya ada mobil saban bulan tuh lah jiareh. Bung nukar mobil kada sawat jiareh lagi. Nya dasar kayak itu. Aku aja jaga banyak berduit. Aku hendak anu wae. Nih maulah majelis karena sabadataan hadir di majelis tuh ku makan nih. Masuk dimakan nih lain ku makan nih di taguk sama jelisan lain maksudnya dimakan nih dibari di jamu kayak itu nih pas berduit
kada kawang gawi ya, mulai pamalar segala macam itu dan ini. Memang kayak itu manusia tuh lagi belum kada ada basic, lagi belum basic itu pak macam-macam planningnya ke depan, rencananya ke depan. Pas sudah basic bisa berubah tak? Bilanya iman kada kuat, cintanya kada kuat, lawan nang Allah Taala itu bisa berubah. Setelah Ibrahim berisi anak, anak ini pun diharagu oleh Sidin. Lalu kemudian tepat pada umur Ismail 7 tahun, Nabi Ibrahim malam 8 Dzulhijjah bermimpi. Dalam mimpi itu ada suara menyebutkan, ya Ibrahim, aufi binadzarika. Wahai Ibrahim, tunaikan nazarmu, tunaikan janjimu wahai Ibrahim. Ingatkan wahai Ibrahim, puluhan tahun masa silam ikam pernah berucap, mun aku ada beisi anak, anakku sumbali. Ingatakan Ibrahim. Tabangun Sidin. Ketika beliau bangun dari tidurnya hari 8 Dzulhijjah itu, beliau bingung. Apakah ini mimpi datang dari Allah ataukah mimpi ini datang dari setan? Amun dari Allah, kenapa nyuruh nyumbali anak? Mungkinlah Tuhan nyuruh nyumbali, asa kada mungkin Jasidin. Amun datang dari setan, kada mungkin Nabi itu dimasuki setan di dalam mimpi. Maka beliau bimbang, bingung. 8 Dzulhijjah itu disebut Yaumu Tarwiyah, hari kebingungan. Sidin bingung, Yaumu Tarwiyah. Malam 9 Dzulhijjah, mimpinya sama. Sama lawan mimpi malam semalam. Ibrahim, bayari janjimu. Tabangun Sidin subuh, beliau yakin ini mimpi dari Allah. Maka hari 9 Dzulhijjah disebut Yaumu Arafah, hari pengenalan atau hari keyakinan bahwa beliau mengenal dan yakin mimpi itu datang dari Allah. Yaumu Arafah. Malam 10 Dzulhijjah, mimpi pulang. Sama mimpinya. Malam 10 Dzulhijjah, maka kemudian subuhnya beliau tabangun, beliau siap melaksanakan tugas nang diperintahkan dalam mimpi itu. Maka hari 10 Dzulhijjah disebut Yaumun Nahar atau Yaumul Adha, hari penyembelihan. Ketika beliau sudah hari itu hendak menyembelih anaknya, Ibrahim bersuara lawan Hajar, Hajar, mandii anak ikam. Nggih, dimandii oleh Hajar. Nah itu dalil sindiran bila kita hendak nyumbali, di dulu sapinya. Ismail itu dimandii subuh. Mbah Tontong dimandii oleh Hajar, Ismail dipuruki baju nang harat. Mun sapi gak usahakin dibajui lah. Itu Ismail pang nambah baju. Lo kawai kita mau ulahkan baju kesan sapi ketiadaan acangkalan. Nang solehah itu biasanya kada hendak mencari sesuatu yang bisa menyakitkan hatinya dan merubah hatinya lawan laki demaunya. Nah kayak itu tah. Jadinya ranai aja percaya lawan laki gitu. Nah laki kuning nabi jarnya. Laki kuning nabi kada mungkin bertindak nang sakahandak hawa nafsu tuh kada mungkin karenanya nabi. Jadi kada mau betakon lain kayak kita loh, kayak kita nih kepo wan laki. Napa-napa aja laki pinanang melihat HP aja kayak itu panjang dulu, padahal laki itu menonton YouTube dikira mah WA bibinian. Nah itu kan kita ini nang kepo banget bang laki itu dikepoin terus, akhirnya laki itu kada nyaman dikepoinnya, ada nang salah jurakannya sekali. Nah jangan itulah, belajar kita percaya itu menaruh kepercayaan. Jadi Bapak Mita lawan Hajar, kakak anak umur 7 tahun ya, pintar. Ismail tuh liwar pintar, suara bagus, muha ganteng, maka pintar. Mah kalacong berjalan hadapan abah nih, kayak kakak anak nang buka-buka di gurun pasir. Ismail tuh kan kada biasa dibawa berjalan keluar, hari itu dibawa keluar. Mah Ismail tuh himong bener no, bermain-main kalacong di hadapan abah. Kaluncat, kalacong misalnya. Kalacong tuh nah, anu beluncat kayak itu nah. Wah kisah ada paham juga.
Jadi Ibrahim nila maitihi lawan anak, ya Allah anakku satu mat lagi nak abah sumbalih ikam pintarnya ikam jakanya Allah nak kada menyuruh kada mungkin abah menggawing ini abah disuruh Allah pang kayak apapun bungasnya ikam kayak apapun pintarnya ikam padahal ikam dinantiakan puluhan tahun sampai ini ternyata disuruh menyembelih abah sakit tapi ini perintah Allah abah kada kau menawar ini perintah Allah sakit hati ya Nabi Ibrahim cuma ini perintah Allah dikalahkan kehendak hawa nafsu dengan perintah Allah mun nafsu ini hendak jangan disembelih pang disayangi kan lawas mahadam tapi ngaran kehendak Allah ayo tunggu nah itu Bapak Ibu tempat Nabi Ibrahim menyembelih Ismail Bahari yang ngarannya Jabal Kurban andakannya di daerah Mina munnya orang bahaji itu sapalih talih hati sapalih kada munnya orang umroh kawam itihi behimat nah mudahan bahajian bawa umrohan beratan ulun ditawari ya tahun ini bahaji ya guru piannya kada jalan akhir bulan Mei ini berangkat piannya kada gin jalan anak buah ulun demberi ya kan camuh jadwal kita mungkin bahaji jadi kada jadi bahaji ya berene ya dal haji akbar tahun ini ujar haji akbar bang hendak kayak bang sebujurnya jaka ulun tulak sudah kada jadi cara mau dah kan anak taga sudah juga lo bahaji jadi kain naik ulun tahun dudi aja mau hendak bawa ulun wan bini ulun itu mun sorangan terus lapah juga pian tulak di Makkah tuh sorangan lapah bujuran tuh nyaman wan bini juga tanya nyaman wan bini juga tulak ke Makkah tuh nyebelain pahalanya di sini wan di sana iyalah di sini awak lawan bini begawian itu pahalanya di sana menggawing itu double pahalanya di Makkah 100.000 kali lipat pahalanya ya lah di Madinah 1.000 kali lipat di mana dapat mengkada situ jadi baik bawa bini nyata udah nah mana kisahnya tadi dibawa ke Mina tadi lah dibawa ke Mina sampai di parak Jabal Kurban itu ujar Ibrahim Ismail abah hendak bapandir nggih bah lalu di sidin bapandir tuh ya bunayya wahai anakku inni ara fil manam abah nakai mimpi anni azbahuk abah disuruh menyembelih ikam Allah nakai menyuruh nyembelih fanzur madza tara apa pendapat ikam nak mun abah menyembelih ikam Ibrahim tuh saking bijaksananya lah lawan anak jaka sidin hendak sing sembelih agak mudah kada usah betakon man anak kada usah banyak drama kayak tanah sembelih karena tapi Ibrahim mencontohkan kita jadi kuitan nang bijak walaupun anak itu hak kita 100% tapi kita jangan bertindak egois ke bahasanya tak ego jangan egois jangan sakahandak seorang anak pun harus kita pikirkan contoh abah kandung itu dalam wali nikah namanya wali mujubir itu bisa memaksakan kehendaknya oh dia ikam kawin lawan si utuh anu tu aja boleh abahnya memaksa abah kawinakan ikam lawan si anu anaknya kada boleh menolak sebenarnya kayak itu dalam hukum tapi kan kita jadi kuitan tuh harus bijak nang kawin nih anakku nang balaki nih anakku nang menjalani rumah tangga nih anakku lain aku amun inya ku paksa busiah inya kada nyaman kayak apa leh balik pulang andaikan anakku itu aku dipaksa oleh kuitanku kayak apa leh nah itu orang bijak ngarannya orang bijak tuh bisa berpikir walaupun kita ada hak untuk memaksa tapi kita harus berlaku bijaksana Ibrahim contoh akan kayak itu jaka Ibrahim hendak menyembelih pagatem udah gulu Ismail tapi Ibrahim tetap bertakun apa pendapat ikam nak mun aku menyembelih ikam apa jawaban Ismail ya abatif al ma tu'mar wahai abah ulun
gawi haja bahaya apa perintah Allah. Satajiduni insyaallahu minas sabirin. Insyaallah bahaya ulun termasuk orang yang sabar. Itu jawaban Ismail. Nangis Nabi Ibrahim. Kenapa maka menangis? Doa yang dipanjatkan puluhan tahun masa lalu dikabulkan oleh Allah. Doa sidin apa? Rabbi habli minas salihin. Ya Allah, berilah ulun anak soleh. Hari ini bukti anak soleh itu di depan mata. Ketika dipinta tidak menolak. Ini nakai Allah nyuruh menyembelih, hakun lah ikam disembelih. Inggih bahaya. Asal perintah Tuhan pian gawi, pian taat, ulun pun termasuk orang taat. Insya Allah ulun sabar aja bahaya disembelih. Itu jawaban anak soleh. Coba jaga Ismail atau kada soleh. Kenapa jawabannya? Oh, nyembelih ulun kah? Pasti itu. Jakanya kada soleh. Pian waneh nama nyembelih ulun, bisa pian ulun sembelih badahulu. Ya lah, tuh anak nang kada soleh. Tapi karena Ismail ini anak soleh, jawabannya nyaman benar didengar. Gawi bahaya apa ujar Allah. Biarpun ulun nang disembelih, ulun rela aja, ulun sabar aja. Pian dapat ridho Allah, ulun dapat ridho Allah dan ridho pian. Itu anak soleh. Lapah kelak mencari anak soleh wah ini. Lapah. Biar abahnya ngaran saleh. Tujuh orang anak saleh, abahnya ngaran saleh. Belum tentu kelakuannya soleh. Lapah benar mencari anak soleh. Mun kada kuat kita mendoakan, ya bisa nang layau tau. Lapah pian mak menjagai anak nih. Apalagi bisa anak bibinian lah. Lapah menjagai. Makanya wajar aja kalau Nabi memadahi dalam hadis tuh. Bilanya bisa anak bibinian bertiga. Kawan nang bertiga ini selamat sampai inya ke jenjang pernikahan, kada tagawi macam-macam dosa gara-gara abahnya ini menjagai. Abahnya itu berhak masuk surga beserta ibunya karena berhasil mendidik bertiga bibinian sampai kan nikah. Maksudnya nikah tuh ampe ada tanggung jawab kuitan, lakinya pulang tanggung jawab. Kawan menjaga nang itu luar biasa tak. Amun dua bang wahai Rasulullah, dua gen Nabi sama juga. Bila berhasil mendidik anak bibinian itu dua ikong sampai ke jenjang pernikahan, kada tagawi dosa inya masuk kada tagawi dosa nang kada bezina, kada pergaulan bebas, itu pacang dimasukkan dalam surga. Jadi pian nabi si anak bibinian itu aset berharga itu. Aset berharga. Lakian kan lapah aja juga. Kadang-kadang mauk diharagu. Itu pang akhir zaman ini jauh lama leh tak bagus kada bisi anak. Yalah. Kada bisi anak pulang kada nyaman aja sih den. Cuma ya itu tadi bila bisi anak pendidikan itu kuat-kuat pendidikan agamanya. Amunnya kita misalnya tangkap lapasan, jangankan artinya anak kita hajar rancak nyanyok, itu baik kada anak, baik kada anak juran tak? Kada menambahi beban. Anak ini kan tanggung jawab kita. Kita aja mendidik bini kada becus, jangan mendidik bini seorang hajar rancak mau. Berarti dosa anak kan baiknya itu. Kabi berumuran. Udah mau jadi. Ya Allah. Barat orang banak barat benar. Ujiannya barat. Nah, kemudian setelah jawaban itu didengar oleh Nabi Ibrahim, Ismail tuh bapandir pulang. Abah, ulun sebelum pian sumbalih kawala ulun bapasan. Nggih ya Nabi Ibrahim. Bila pian bahe hendak menyumbalih ulun, jarak tangan wan batis ulun pisit-pisit supaya ulun kada bagagah, supaya ulun kada sakit bahay. Ulun ndak bapasan lawan pian bahay ladingnya landap-landap supaya ulun lakas mati. Jangan ladingnya tumpul kena ulun sakit bahay. Imbah itu ulun bapasan selama ulun kadada jangan pian bariakan kakawanan ulun bailang ka rumah. Karena mama sakit hati. Mama sakit hati bah. Karena mun mama melihat kekawanan ulun bailang, karena mama tuh bapandir. Jakanya Ismail ada, ke ini juga ganalnya. Karena mama bah sakit hati. Ulun kada nyaman mun maulah mama sakit hati, apalagi mama tuh sampai nangis. Ulun kada nyaman. Coba itu bayangkan. Itu jawaban seorang anak umur 7 tahun. Saking menjaganya kepada perasaan orang tua. Anak kita bang nang ada rancak menyakiti hati kuitan, nang ada rancak maulah kuitan menangis. Itu kan anak-anak kita.
Tapi kita berdoa mudahan anak kita semuanya jadi anak-anak yang soleh, anak-anak yang berbakti kepada kedua orang tuanya. Inggih je Ibrahim, amun itu aja pasan ikam abah gawi. Tuh bayangkan, pian bayangkan dramanya itu kayak apa saat kejadian itu. Nabi Ibrahim ma'asahna lading, salandap-landapnya dites ke batu balah, saking landapnya lading Nabi Ibrahim. Ini jan Nabi Ibrahim kada bataha lagi, mun kusum balihakan Ismail ini langsung mati. Ketika sudah siap Ismail, abah sudah siap nama nyembelih ikam. Tutup bahai mata ulun supaya ulun jangan melihat muhabiat. Tutupi, ditutupi. Hendak menyembelih itu Nabi Ibrahim asa kayak apa ya? Asa kada tagawi nah, asa kada purun. Lalu sidin tak ucap, al-aun anta ya waladi. Mudahan Tuhan menolong ikam nakai. Abah kada kawan apa-apa. Abah hanya menjalankan perintah. Tapi bila Allah menolong ikam, lading kada pacang bapungsi. Mudahan Allah menolong ikam. Bismillah, Allahu Akbar. Kada tahu lagi nah. Gental, krak, gental. Asa kada purun Nabi Ibrahim. Tapi asa kada paget. Napa nih maka kada paget? Buka kada tadas. Lading nang kabatu balah ka pohon gulu kada kawa. Mustahil loh kok. Mustahil. Itulah Allah betolong ngarannya. Allah menolong. Diasah sidin pulan bahasa. Tes kabatu balah. Bismillah Allahu Akbar. Krak sembelih. Kada mau. Kada mau. Gulu Ismail nang tipis. Kada kawa paget. Di situ Allah menolong. Allah menolong. Tes pulang ke batu, balah pulang. Subalihakan ke gulu Ismail. Bismillah ya Allahu Akbar. Nah, manggerius. Asa paget. Udah ada anak aja Ibrahim Yam sudah. Ada anak lagi aku. Mati sudah. Sekali babunjalak kibas ternyata. Wa fadainahu bidzibhin azim kata Allah. Kami tabus awak Ismail itu dengan sembelihan yang besar yang didatangkan dari sorga. Nang pagat pohon gulu kibas, bukan pohon gulu Ismail. Ujar ulama, andaikan Ibrahim kada berdoa, pagat gulu Ismail. Sawat loh tadi kuitan memintakan mudahan Tuhan menolong. Jangan Nabi tak doa ul walidi liwaladihi ka doain nabiyyi li ummatihi. Doa kuitan terhadap anaknya seperti doa Nabi terhadap umatnya. Qabul. Ujar Habib Abu Bakar Gresik, 70 ikung wali kutub nang kaya aku pangkatnya itu disamai doanya oleh satu dari orang tua kandungmu. Abah kah mama kah? Itu doanya melebihi sama 70 wali kutub. Wali kutub kita ada di rumah kita masing-masing. Beruntunglah orang-orang yang kuitannya masih ada. Beruntung. Ada masalah apa minta doa lawan kuitan berdahulu. Bersimpuh di hadapan kuitan. Minta doa lawan kuitan supaya lepas dari permasalahan itu. Namun ulun tepian ulun bisi mama abah masih hidup alhamdulillah. Kedua-duanya masih hidup. Ulun bila bisi masalah ulun lakas datang ke wadah mama. Ulun bersimpuh di hadapan mama. Ulun berabah di tampah mama. Ulun hendak nang kaya ulun lagi halus disayangi oleh mama. Sampai kita itu bila dapat masalah besar, kita mencium batis mama. Kita mencium batis mama, mama mendoakan kita. Dan itu tempat doa paling mustajab. Curhatkan isi hati kita lawan mama kita. Kalau perlu di hadapan mama abah kita. Karena melewati doa mereka itu Allah akan mendengar. Sampai ridho Allah pun ukurannya dengan ridho kuitan. Kayak itu tuh bila kuitan kita mendoakan kabul. Makanya tidak pernah terdengar orang sukses yang berani dengan kuitan tuh kadada. Orang-orang sukses itu pastinya baik lawan kuitannya. Pastinya katuju minta doa lawan kuitannya. Pernah lah pian bersimpuh di hadapan mama. Mencium lintuhut mama. Mencium batis mama. Pernah lah pian. Basuh batis kuitan kita. Pernah lah kita kayak.
Sidin tohok membasuhi kita bahari lagi halus. Kita hendak minta keberkahan itu di kuitan kita, berkah apa nang kurang? Ada di kuitan kita. Ada orang hendak tolak ke medan perang. Apa jimat naiknya bawa? Jimat naiknya bawa inya membasuh batis mamanya, diminumnya banyu basuhan itu. Di medan perang karena tembakan kada apa-apa. Disangui pulang tapeh oleh kuitan. Ulun tuh yang di mobil tuh ada taruh satu tapeh mama ulun. Tapeh nang kurong, tapeh nang kayak batik-batik itu nah, tapeh kurong. Ulun pernah dimandii oleh mama ulun. Ulun bebuat di dalam tapeh wan mama. Kamana ulun tulak tapeh itu ulun bawa. Bahasa hakikatnya, kamana kita tulak doa kuitan selalu menyertai kita. Ada di mobil, kadang orang bingung, bapak guru aja tapeh binian diandak di mobil. Tuh tapeh umako jarulan. Kita berharap selalu kayak itu. Doa kuitan lawan anak itu kabul. Apa aja masalah kita, ayo doakan. Minta doakan lawan kuitan. Nah, jadi Nabi Ibrahim itu ulama ketika Sidin mendoakan Ismail, di situ Tuhan mengabulkan. Kabul. Makanya pohon gulu Ismail kada jadi pagat berkat doa Nabi Ibrahim. Allah tuh mengerti ya, isi hati kuitan tuh mengerti. Kehendak tuh jangan disumbalih karena ini lawas dihadangi dan ini nampacang menurunkan keturunan. Allah tuh paham, tapi Allah hanya ingin menguji sebatas apa cintanya Ibrahim kepada Allah. Hakon kada mengorbankan anak. Mun binatang tadi wani benar sidin ribuan menyembelih anak wani lah. Ternyata Ibrahim wani mengorbankan demi Allah. Artinya cinta Ibrahim untuk Allah itu tidak diragukan lagi. Jangan aja ulama tuh andaikan jar pohon gulu Ismail tuh pagat sampai detik ini syariat korban itu bukan binatang tapi anak kita. Jangannya kita beranak nih bertiga seikong sumbalik makanan panuhannya nah jadi korban ngempan julaknya nenek. Iya pian. Jangan tidak kita tersumbalih anak saben tahun. Ulah anak sumbalih pulang. Untung kada jadi. Untung nang pagat tuh binatang lalu diganti binatang juga syariat kurban sampai wahine. Maka pulang nang disumbalih ini jangan nang buntat kada apa-apa leh. Nang katuju jual tanah kuitan, nang katuju minta duit tahun kuitan, katuju bahamu-hamu nginto disumbalih katuju we. Nene nang mana pintar, paasian, pemberian wan kuitan nginto disuruh Tuhan nyumbalih. Sakit bener nginto. Dasar ujian. Masing-masing kita ini ibu-ibu berisi Ismail dalam kehidupan kita. Apa bentuk Ismail kita? Kalau Ibrahim nyata-nyata Ismail itu nanti disuruh mengorbankan untuk Allah. Ismailnya kita siapa? Mungkin duit kita, mungkin amas kita, mungkin bini kita, mungkin anak kita bisa bentuknya Ismail. Nang harus kita korbankan untuk Allah. Rela kita tinggalkan anak kita demi kita mendekat kepada Allah. Tinggalkan anak di mana? Tinggalkan anak di pesantren supaya inya dekat dengan Allah, kita pun kawan dekat dengan Allah. Relakan berpisah, itu namanya merelakan Ismail berpisah dari diri kita. Sebagaimana Ibrahim tadi. Ya nampian 10 Dzulhijjah itu setan sibuk. Kada pernah setan itu sesibuk pada hari saat Ibrahim hendak menyembelih Ismail. Sibuk, setan sibuk. Datanginya Ibrahim. Jar setan, Ibrahim, pikirakan lagi, jangan hendak menyembelih. Ikam mah hadangi puluhan tahun, anakmu teh pintarnya, bungasnya muhanya, ate nak kaluncat hadapan ikam. Purunlah ikam menyembelih. Jar setan. Dijawab Ibrahim, aku tahu bungule. Jaka bahasa kita atau lah, dan dabang Ibrahim bepandir kita. Aku tahu bungule itu anakku, bungas anakku, pintar anakku, lapah aku menghadangi kedatangan inya. Tapi ini Allah nama nyuruh menyembelih tahu ikam. Makanya aku sembelih. Jakanya Tuhan kada menyuruh. Bungulan aku akan menyembelih. Muar Nabi Ibrahim ambilkan sidin batu takut awak sidin. Nah hari itu tak ditawak sudah, dilontar sekali sudah. No Jumratul Ula takut. Datang pulang inya setan ni manunti Hajar. Oh Hajar, nyamannya aleh kau berdiam di rumah. Lihatlah tadi subuh lakimu membawa tali lawan bawa lading.
Tuhnya bapadah anak mana? Ujar laki ko, hendak beilang. Nah, bungulinya kau. To anakmu hendak sembelihnya. Tahu kah? Oh, jahajar laki ko kada bungol. Laki ko to nabi. Nabi itu kada mungkin berbuat kecuali atas perintah Allah. Jangankan anaknya nah hendak disembelih, aku kini disembelih siap. Mungol aja setan rukun yang bener berdua ngene. Muar hajar ambilkan hajar batu takut tawak pulang. Buka pulang setan. Ya naon datangi Ismail tak? Ismail, tuh abahmu na nyembelih kau. Ujarnya perintah Allah, Bang. Bah, ja Ismail. Enteng ento. Abahku tuh nabi. Mun dasar perintah Allah, aku siap. Biar aku disembelih, kada apa-apa. Cucok ya setan sakeluargaan. Ambil Ismail batu ya nang kana mata setan tuh nah. Takut ditawak. Ya nah orang malontar tak hari 10 tak malontar jumratul ula, jumratul wusta, jumratul aqobah. Orang manawak malam ambil batu di Musdalifah. Nah, manawak Bismillahirrahmanirrahim, takut menawaki setan. Ngumbubuhan Turki rajin datang. Setan, setan, jemudil kayak itu datang. Kemudian kayak mahamuk-hamuk kayak itu. Mak jar aku ngene asa gair aku dihiga. Setan, setan, yo sama ninjok aku setan-setan. Di pelontaran kayak itu nya kok takut melontar jam. Nah, amunnya kada bahaji kada ada melontar jumrah tak. Munnya umroh kan melihat haja. Tuh pelontaran jarang di situ. Nah, tuh pelontaran masuk kada kawa kita. Munnya bahaji tara sayang, mudahan bahajian beratan. Nah, melontar jumrah. Nah, orang manawak setan. Sibuk setan hari itu untuk menggagalkan gawian Nabi Ibrahim sakeluargaan itu. Nah, akhirnya berhasil Nabi Ibrahim. Ketika kita ingin berbuat kebaikan, setan tuh pasti mewaswasi. Ini are salasan ya hendak ke majelis. Tuh diwaswasi ya tak. Ari muro je setan. Jangan tapi ke majelis laku pindah kehujanan. Boleh kene kam ngalo kepala. Kada jadi gen aku ke majelis dapatnya. Sama bila cilingan lalu tak. Bila cilingan lalu ada yang dicilingi wara. Mulai di rumah niat 50.000. Di jalan dibisikinya. Banyak menyautuhai 50 tak. 20 barang. 20 gini 20. Sampai ke masjid, ke majelis kah misalnya. Banyak 20 tuh je setan. 10 gini mayawai. Ya 10. Tak cilingan lalu tak calok Pangeran Antasari 2000 tak calok 2000 ya setan iya udah jangan lagi dimasukkan 2000 tuh jadi akhirnya 2000 tak buat teplok tak buat niat di rumah 50 sampai celengan lalu 2000 48.000 hilangnya itu gawian setan tak mending masih tak buatnya ada nggak jadi sayangnya aja akhirnya kada jadi. Nah makanya bilanya kita berbuat baik jangan ditunda-tunda. Lah kasih aku hendak ini gawi langsung. Aku hendak ke majelis lah kasih babaju. Lah kasih badandan. Lah kasih minta hadang yawan kawan katulak tuh ke majelis. Bilanya lambat banyak palile dia jadi tulak tak. Banyak palile di orang keluar. Banyak palile itu banyak lalakon. Tolak kada banyak palile aja akhirnya tak duduk sinetron pulang rame di Indosiar kada jadi yang tolak menonton Indosiar lagi. Nah, akhirnya setan kalah pada hari itu keluarga Nabi Ibrahim yang menang. Nah maka syariat seluruh syariat yang telah ditetapkan dalam agama kita itu paling banyak diadopsi dari perbuatan keluarga Nabi Ibrahim. Orang bahaji, orang berumroh itu gawian keluarga Nabi Ibrahim. Orang sa'i itu gawian Siti Hajar tak. Batu Ismail lagi halus. Mulai di sofa buka ke marwah. Mulai di marwah bebulik ke sofa. Mulai di sofa bebulik ke marwah. Marwah bebulik ke sofa. Bolak-balik. Bila sofa menuju marwah itu angkanya ganjil. Bilanya marwah menuju ke sofa itu genap. Jadi bila di sofa ke marwah 1, 3, 5 bila mulai marwah ke sofa itu 2, 4, 6 nang di sofa ke marwah tadi 1, 3, 5, 7 nang paampihannya di marwah kalau kita bertahallul nyamung kadang gawi bisa kada paham coba bila gawi nah buka
Antara Bukit Sofawan Marwah tuh berapa kilo? 7 kali itu jadinya. Mencari apa? Mencari banyu. Mencari banyu gasan minum anak. Kujuk hajar. Padahal mau dipikirkan di gunung tuh adalah banyu. Tapi itulah bibinian. Bibinian itu bila inya hendak, bila kada dapat kada ampeh. Itu binian. Kesungguhan binian. Sama di rumah terasa akan habian. Bila kada ditukarakan runom. Harumbu. Karena bila laki nang ada pulang maipek. Apabila juga kah ka toko anak. Laki bang ta sambat hendak nukarakan. Jadi laki kena aku nukarakan baju bazia misalnya. Tahu lapian baju bazia. Dia tahu oleh. Ya. Misalnya aja laki aja baju bazia yang nukarakan. Wah, kita sambat ituan bini lalu aja. Halat sehari apabila ke tokonya. Hendak goreng mengatakanlah apabila kita ke toko. Halat 2 hari apabila ke toko. Itu terus, itulah binian. Mun kada dapat kada ampeh. Itu binian tak? Binian kayaknya. Apalagi menyelidiki laki. Nah, itu bisa benar, Pak. Kada tuntung menyelidiki kada ampeh binian. Binian kayaknya. Apa sih dihajar tadi? Cari banyu. Akhirnya, walau menurut akal tidak mungkin ada banyu. Tapi Allah melihat usahanya. Menurut akal tidak mungkin, tapi usaha tetap digawi. Allah menghargai usaha itu. Yang akhirnya batis Ismail tuh kalapak dah. Sambil bahan tak tumit, Jibril mahan tak sayap, jadilah sumur Zam-Zam. Sumur Zam-Zam tuh kedalamannya udah tahu berapa? Maka sumur Zam-Zam tuh kada mau karing. Padahal baandak di tanah karing. Kada mau karing. Nang meminum sehari berapa ribu manusia. Bahkan berapa ratus ribu, bahkan jutaan manusia. Mulai zaman itu sampai wah ini kada berhabisan. Aneh ya dah? Aneh banyak Zam-Zam. Nah makanya bila kita tuh sampai di sana, Zam-Zam terus menkawa minuman. Karena jar Nabi ma'u Zam-Zam lima syuribalah. Air Zam-Zam itu sesuai niat peminumnya. Apalagi di Masjidil Haram, minum Zam-Zam tuh nyaman bener. Sambil mencangangi Ka'bah, sambil minum, pahala minum dapat, pahala mencangangi Ka'bah dapat. Mbah tuntungan tawab tuh nah istirahat dulu. Istirahat tuh nah cangange Ka'bah. Berapa rahmat kita dapat cangange Ka'bah. Minum banyu Zam-Zam. Minum Zam-Zam tuh sunnahnya berdiri. Mun banyu talok tiram kada. Banyu talok tiram berduduk. Minumnya amun banyu Zam-Zam berdiri karena memuliakan Zam-Zam. Lalu berdoa, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli da'in wa saqam. Itu doa yang diajarkan Nabi waktu hendak minum Zam-Zam. Ya Allah, minta ilmu dan manfaat, minta rizki nang luas, minta kesembuhan daripada penyakit. Khususnya penyakit batin. Nama obati hati nariga-rigat nih. Pakai banyu Zam-Zam. Hati nang sombong, nang katuju sarik wan urang, dikit-dikit merangut muha. Tuh hati penyakit tuh rancaki minum Zam-Zam. Bila hati pina penyarikan, minumi Zam-Zam terus. Asalnya pina sarik juga, minumi pulang. Nya sarik juga pangkong akan galon Zam-Zamnya ranai. Mau tuh sudah itu. Akhirnya syariat Nabi Ibrahim tuh banyak digawi di dalam perbuatan ibadah. Termasuk yang akan kita hadapi ini 10 Zulhijjah kita pacang hari raya. Kesunahan yang ada dalam keluarga Nabi Ibrahim yaitu bakurban. Setiap kita disunnahkan untuk bakurban. Sebuah rumah tuh paling kada seikong nang bakurban. Amun mampu. Ujar Nabi, man kanat lahu sa'atun falam yudhi fala yaqrabanna musallana. Siapa orang nang di hari raya Idul Adha dan 3 hari tasyrik kawa bakorban tapi inya kada hendak, maka orang itu jangan baparak lawan kami. Kami kada ketuju aja Nabi. Jauh pada kami. Itu diancam Nabi. Apabila kita kawa bakorban, ganal pahalanya. Jar Nabi man qarraba qurbanan fabi awwali qatratin qatarat min damiha ghafarallahu lahu dzunubahu wa dzunuba iyalihi. Siapa nang kawa bakurban, maka saat orang menyembelih binatang korbannya itu darah keluar pertama kali, di situ dosa kita diampuni dan dosa orang nang sarumahan lawan kita diampuni. Jadi sarumahan tuh seikong kita bakurban sarumahan diampuni.
Nah, seapa banyaknya pulang bulunya binatang itu, saya itu juga pahala kita pulang. Makanya sunnah mencari itu nang gonol, nang bulunya banyak, kayak biri-biri dah. Banyak benar bulunya. Itu ganal pahalanya pian. Ganal benar itu. Bakorban lah, ada raya haji nih bakorban. Nama nakawa betujuh, pekumpulan boleh. Misalnya harga sapi 20 jutaan, 3 juta saya kong. 21 juta, memberi penyembelihan sisanya. Nawan nang marabahakan toh. Nah, rame nang kayak itu. Saben tahun, bakorban tuh saben tahun lah ingatakan. Bakorban tuh saben tahun. Jangan ditakoni orang, oh mah haji, bakorban kah? Aku udah tahun tadi aja sih deh. Itu salah jawabannya. Bakorban tuh saben tahun, tahun tadi sudah, tahun ini ia pulang, tahun kaina iya pulang. Nah lain lawan akikah cilai. Amun akikah tuh sekali seumur hidup. Sudah kapian ba akikah? Udah, kada lagi ba akikah? Anak kayak pulang diakikahkan atau cucu kah kayak itu? Hari raya haji nih menyembelih itu. Amun kawa hari raya haji ini jangan ada nang baniat akikah lah. Amun kawa kurban haji berataan. Walaupun boleh. Seekong sapi orangnya betujuh, beempat niat kurban, bertiga niat akikah. Boleh lah. Boleh. Memang boleh. Tapi amun kawa jangan niatnya akikah. Akikah tuh kawa aja bulan lain. Bulan maulid kah? Atau di majelis kanana nikah berkumpulan desan ba akikah bila maulid menyembelih atau bila haul mualim kena menyembelih ba akikah niatnya itu. jadi bilanya hari raya haji berkurban, bila bulan Sya'ban kagena bulan Rajab kah haul mualim ba akikah kayak itu. Guru aja mun duitnya banyak aja nyawa duitnya dede bang nepe. Nah itu pang masalahnya pulang. Harapan kita tuh korban ya korban, akikah ya akikah. Itu harapan kita. Mun kada kawal lagi ya sudah deh. Apa boleh buat? Yang penting ada kayak itu nanam di Subalih hari raya. Kada kawa sapi, kambing barang. Kambing barang. Ayam kada masuk. Ayam disidin. Ayam kada masuk jelainya batis 4. Batis 4 itu maksudnya kambing. Nanti mau batis 4 kucing ditangkap. Ada kawa. Kambing dan sejenisnya, sapi dan sejenisnya lawan onta. Nah, mau orang di Makkah tuh onta disembelihnya. Onta tuh 30 jutaan seekong. Nah, berkorban kita berkorban genal pahalanya. Boleh aja batu turukan, bakumpulan boleh aja kayak itu. Nah, yang penting berkorban. Nah, apalagi disampaikan ya. Nah, jadi korban ini pulang leh di hari kiamat karena korban ini menjadi tunggangan kita. Jadi kendaraan waktu kita menyubarang di Siratal Mustaqim. Itu jadi kendaraan. Jadi bila kita sapi itu lah bahau betujuh. Nah, ramai lo kok kena mencatar kendaraan betujuh. Nah, menyubarangan kena pakai sapi. Ada nang sapi kuning, sapi putih. Nah, oh nyadel, halo, ya gitu. Nyebarang ke surga. Siratal Mustaqim tuh pian naik 500 tahun jembatannya tak. Lurus 500 tahun, turun 500 tahun. Nah, di subarangnya situ hanya ada surga. Di bawah titian ini neraka. Tepian bayangkan kayak jembatan Barito toh. Nah, sungai nang di bawah tuh neraka. Nang kita mulai handil bakti ini, mulai handil bakti sini itu padang mahsyar. Nah, bila tak anjir situ tuh surga sudah. Modelnya tuh. Kayak itu bayangannya. Jadi kita nih naik 500 tahun, lurus 500 tahun, turun 500 tahun. Ada kendaraan, nyaman sedikit. Mun berjalan lapah benar. Nah, nyaman tuh berhilang bang. Nang mulai di padang mahsyar, sudah ada di surga. Nyaman kayak itu. Atau tarabang nyaman nih kada harus bahkan berjalan atau bahkan daraan. Nah, mun kita berkorban tuh nyaman. Ada nang pakai kambing. Nah, ketokop. Embe ya kambing nyebarang. Ada nang pakai sapi betujuh tadi mo ya sapi menyebarang lah. Rame benar mun onta kayak apa suara onta lah. Wah, nah kendaraan nyaman benar itu. Jadi kita harus tahu saben tahun maulah kendaraan kita. Pajaknya dihidupi saben tahun supaya kendaraan kita tuh nyaman di hari kiamat kaina. Betujuh li guru le je membuat isape inggih je guru. Mun seekong pengguru masuk neraka.
kan betujuh. Mun saikongkong masuk neraka kayak apa guru? Naham aja guru. Ini sebujurnya lain wewenangku aja guru menjawab nang ini. Karena ini urusan Allah. Cuma aja guru ku jawab aja sudah. Mun saikong masuk neraka, atarnya ya beendam dulu. Atarnya beendam ke surga. Udah tuntong kan aja sidin ada nginya nang di neraka tadi itu. Bila tuntong hanya atarkannya ke surga. Itu kan usah diurusi. Nang jelas bila kita mau berkorban itu jadi kendaraan kita di hari kiamat. Nah itu dari kisah Nabi Ibrahim ini kita diberi pelajaran beberapa buting. Satu, hidup itu harus menomorsatukan Allah daripada yang lain. Dua, kita dilajari selalu meminta kepada Allah, jangan putus asa. Walaupun kabulnya lambat, tetap kita minta terus lawan Allah. Nang ketiga, jadi kuitan jangan egois, belajar bijaksana. Nang keempat, amun kita jadi anak, jadilah anak yang soleh nang bakti lawan kuitan. Berikutnya kita dilajari lagi apa? Sabar dalam menjalani taat. Karena kita bagwawi nang baik-baik itu pasti banyak ujiannya. Sabar, harus sabar kita. Sebagaimana keluarga Nabi Ibrahim, sidin kawal lulus dari ujian itu tadi karena berkat sabar dalam menjalaninya. Nah ini ya yang disampaikan. Nah, minta ridho, minta halal, minta maaf. Ulun ingin memperkenalkan kepada pian satu produk ulun namanya Yanur Parfum. Nah itu mun pian hendak mencium bau harum yang biasa ulun pakai, itu ada ulun ulah di Yanur Parfum. Itu ada di depan sana. Pian hendak menukar, takon aja nang berjualan berapa harganya. Murah aja bang. Kada sama harga di mall bang larang-larang. Itu murah aja. Itu parfum ulun sorang. Nah, ngarannya Yanur Parfum. Pon. Jadi kaingatan ulun taros lah. Bagus